Meron yan doon. Ang ginagawa sa harapan na. Wala dyan GCash ko. I-shoot mo, i-shoot mo! Shoot mo, Francis! Shout out kay Sabaw. Ay, Sabaw. Sino pangalan nito? Hindi, hindi yan Sabaw. Bati ka mo. Francis, galingan, Francis, galingan mo, Francis, galingan mo. Diretso mo na! Ito na, tampol. Diretso mo na, diretso mo na. Diretso mo na. Kok! Wala, Kok! Tingnan, tingnan mo bola, Kok! Boy Gilid! Huwag malakas, Kok! Kok, huwag malakas, Kok! Dito na yung ring mo, inyo. Dito na yung ring niyo, bla. Tok Neneng. 8 na, 8 na, 8. 8 na. Tok Neneng. Yeah, B1. Shoot mo na, Francis. Shoot mo na. Diretso la! B1. Shoot mo na, Francis. Shoot mo na, para game.